21:42 ja nüüd siis ringis Sergei Litvinov, enne teda Ralf Haber ja individuaalvõistleja Jüri Tamm sooritasid oma avakatse. Ja Litvinovi vasar lendab kõrges kaares üle 80 meetri, 85 meetri joone alla ja selle heitega asus siis eks-maailmarekordi omanik, Nõukogude Liidu meister aastatel 1979-1983 võistlust juhtima, kuid olgu öeldud, et tänasel võistlusel teevad kaasa siis maailma kõigi aegade edetabeli esimene, teine, kolmas, viies mees. Need on siis kahekordne olümpiavõitja Juri Sedõh, maailmameister Sergei Litvinov Nõukogude Liidu poolt, Saksa Demokraatliku Vabariigi poolt maailmakarikavõistluste teine Günter Rodehau ja Ralf Haber ja Moskva olümpiamängude pronksmedalimees Jüri Tamm on individuaalvõistleja. Добрый вечер, уважаемые любители спорта. Мы находимся в Кадриорге на стадионе «Динамо», где продолжается матч легкоатлетов сборных Советского Союза и ГДР. Сегодня второй заключительный день соревнований. Первый вид – метание молота. Собралась очень сильная компания. В начале нашей передачи вы увидели бросок Сергея Литвинова, чемпиона мира, который совершил самый длинный бросок 83,58. За сборную Советского Союза еще выступает двукратный олимпийский чемпион Юрий Седых. За Германскую Демократическую Республику Ральф Хабер и Günter Rodehau. Вне конкуренции победитель Кубка Европы и Кубка мира Jüri Tamm. Ja vasaraheite ringi läheb Saksa Demokraatliku Vabariigi rekordiomanik Günter Rodehau, isiklik ja oma maa rekord siis 82 meetrit 64 sentimeetrit. Jüri Tamme avaheide oli 20 sentimeetrit üle 80 meetri ja esimeste heidetega parandati jällegi 60-aastase Dünamo staadioni rekordid ja olgu öeldud, et eile 20 ala oli võistlustel kavas ja kõikidel aladel uuendati siis Kadrioru staadioni rekordeid. Rodehau esimene avakatse siis vasar kandus küll üle 70 meetri, aga kohtuniku punane lipp ja nüüd siis tuleb ringi kõigi aegade kõige kuulsam vasaraheitja, Montreali ja Moskva olümpiamängude kuldmedalimees, kahtede Euroopa meistrivõistluste võitja, maailmarekordi omanik ja maailmarekord on 86 meetrit 34 sentimeetrit, Jüri Sedõh. Jüri Sedõh on ääretult kaval sportlane, nii võib öelda. Ta oskab planeerida oma vormi, oskab planeerida vormi selleks ajaks, mil vaja. Nendel aastatel, kus ei ole väga suuri võistlusi, kus ei ole vaja tippvormis olla, Jüri Sedõh tippvormis ka ei ole. Ja kui on vaja võita, Jüri Sedõh võidab. Ja tundub, et see aasta on üks sellistest aastatest, kus Jüri Sedõh on planeerinud endale tippvormi. Ta on planeerinud tulla järjekordselt Euroopa meistriks, ületada võib-olla oma niigi fenomenaalne maailmarekord 86,34. Ja tuleb lihtsalt austust tunda Bondartšuki vasaraite koolkonna õpilaste vastu, kes nii täpselt oskavad reguleerida oma tulemusi, nii täpselt oskavad reguleerida oma vormi. Jüri Tamm on öelnud, et meie ala maailmarekord on fenomenaalne. Selleks, et seda ületada, on vaja ideaalseid tingimusi. Aga et tippvõistlustel tõenäoliselt piisab tulemuste tasemest kuskil 84-85 meetrit, sest närvipinge maksab oma osa, aga ma ei ole sugugi kindel, et täna näiteks 84 meetrist võiduks piisab, sest ka Litvinov on väga heas vormis ja see Sedõhi pikk keskendumine. Jällegi täismaja staadion. Siin staadionil on ootus ärevuses ja vasar läheb kohe lendu. Ja vasar läheb kõrge kaariga ja kohe fantastiline tulemus. Maailma kõigi aegade teine tulemus kindlasti. 86 meetrit tundub olevat see katse kindlasti, aga maailmarekordile Jüri Sedõh on praeguse vormi juures väga lähedal. Eile nägi Maiki Drexlerit maailmarekordit ja ka täna ei ole võimatu, et Sedõh on maailmarekordi vormis. Sama on juba välja kuulutanud Nõukogude Liidu koondise peatreener Igor Terrovanesjan. Sedõh võib täna rekordi püstitada ja vaadake seda kolme pööret.
võimas minek on mehel. 1,85 sentimeetrit pikkust, mitte väga palju, aga sees tohutu särtsakus, tohutu teravus. Ja Vasar maandub 86 meetri peale, 86.00, 34 sentimeetrit jääb Juris Sedõhhil maailmarekordist puudu. Vasareite võistlus on pihta hakanud tõesti võimsalt. Итак, сразу первый бросок двукратного олимпийского чемпиона Юрия Седыха ровно 86 метров. Его же мировой рекорд 86.34. Так что сегодня предстоится очень интересное соперничество. Напомню, что у Сергея Литвинова 83.58. Юрий Там имеет третий результат 80 метров 20 сантиметров. И он сейчас идет в круг для метания. Лишь Ральф Хабер имеет результат 77.60. Гюнтер Родехау перешагнул. Неудачная попытка. Так что очень интересная борьба, очевидно, предстоится. Nii et Jüri Sedõhh on läinud kindlalt juhtima 86.00. Vaatame, millega vastab Jüri Tamm. Hästi kõrgele läheb ja üle 80 meetri ei lähe. Kusagil 78,5 meetrit. Jüri Tamme Vasar kandub 78 meetri piirimaile. Jüri Tamm valiti eelmisel aastal Nõukogude Liidu 10 parema kergejõustiklase hulka. Valiti just oma stabiilsuse pärast, maailma hooaja parima tulemuse pärast, mis oli 84.08. Kõikide praktiliselt oluliste võistluste võitmise eest. Aga sel aastal Litvinov ja Sedõhh on ennast uuesti vormi ajanud ja Tammel on praegu raske nendega võistelda. 77.86 on Jüri Tamme teise katse tulemus. Nüüd, kus teine võistluspäev hakkab alles hoogu võtma ja rõõm on jälle tõdeda, et kodune ja hästi mugav Kadrioru staadion on jälle täismajas. Ütleme ära siis ka, millised alad on täna kavas. Aga praegu enne veel vaatame ära, kuidas sooritab oma teise katse Ralf Haber. Mees, kelle isiklik rekord on 79.38, Saksa Demokraatliku Vabariigi võistkonna teine number on siis praegu ringis. Avakatsel 77.60. Ja kiired pöörded ja Vasar 79 meetri kanti. Ja nüüd siis mõne sõnaga sellest, mida on meil võimalus täna jälgida. Naistealadest jooksualadest on siis täna kavas 200 ja 800 meetrit ning 3000 meetri jooks. Võistluse lõpetavad aga teatejooksud 4x400 meetrit, aga õige pea esimese jooksualana on kavas naiste 400 meetrit tõkkejooks, kus koos on maailmarekordi omanik ja eks-maailmarekordi omanik Sabine Busch ja Marina Stepanova. Kõrgushüppe tõotab tulla huvitav ja odav ise. Siin ei saagi öelda, et üks ala tõotab tulla huvitav ja teine mitte. Kõik alad on omaette huvitavad. Meeste aladest on täna kavas 200, 800, 10 000 meetri jooks, 4x400 meetri teatejooks, samuti 400 meetri tõkkejooks, kolmikhüppe, kõrgushüppe, odav ise ja vasaraheide. Ja kokku on siis täna kavas 16 ala ja nagu juba korra nimetasin, siis eilsed 20 ala andsid kõik uue staadioni rekordi, välja arvatud vast naiste 100 meetri tõkkejooks, kus tuul oli mõnevõrra lubatust tugevam. Matširekordid püstitati 8, aga nüüd läheb ringi oma teist katset sooritama Sergei Litvinov. Sergei Litvinov esimene katse oli siis 83.58, Ralf Haberi teine katse 78.30. Sergei Litvinov on pärit Rostovist Doni äärest ja õppis sealses spordiinternatkoolis, muide Tamara Põõkova klassivend. Nii et 2 kuulsat sportlast on siis ühest klassist välja kasvanud ja nagu te näete, mees heidab 4 pöördega ja pöörded on tal tohutult kiired. Mees on lühikese kasvuline, vaid 1,83 ja kaalu on tal ka napilt 95 kilo, nii et ei usukski, et nii suhteliselt keskmise koguga mees 7 kilost
vasarat nii kaugele lennutab, aga näete, milline särakas tal sees on. Litvinovi vasar lendas jälle kuskil 83,5 meetrit. Esimene katse 83,58, aga see tõhini jääb veel mitu meetrit. Vahed on praegu üsna selged. See tõh 86 meetrit, Litvinov 83,58 ja mis siis nüüd? 83,52. 83,52 täpset tööd teeb Sergei Litvinov. Nüüd läheb siis ringi Günter Rodehau. Günter Rodehau on esimene Saksa Demokraatliku Vabariigi sportlane, kes ületas 80 meetri piiri ja ületas seda kohe mitme meetriga. Tema Saksa Demokraatliku Vabariigi rekord on 82,64 ja selle heitis ta eelmisel aastal. Ka Rodehau ei ole eriti pikakasvuline mees, kuid see-eest kogukas. Rahvas jälgib tähelepanelikult, mida suudab Rodehau esimesel katsel. Teisel katsel, esimene katse tal ebaõnnestus ja teine katse, mida te praegu nägite, vasar, no ehk 76 meetrit. See ei ole Rodehau kohta hea tulemus, mees vähemalt praegu tundub, ei ole tippvormis. Ja järgmine mees, kes siis ringi tuleb, püüab kõigi staadionil olijate pilgud jälle endale ja kes muu kui Juris Sedõh. 86 meetrit täpselt avakatsel on läbi aegade vasaraheite võistluste pikkuselt teine heide ja maailmarekord on siis püstitatud 3. juulil 1984. aastal Iiri linnas Corgis ja siis oli teine koht samadel võistlustel Sergei Litvinovi päralt 85,20 ja nüüd siis parandas Günter Rodehau oma tulemuse 75 meetri 88 sentimeetrile, kui Juris Sedõh läheb ringi. Kõigile spordisõpradele on muidugi see juba teada, et eile püstitati Kadriorus Dünamo staadionil maailmarekord naiste kaugushüppes, aga olgu selle maailmarekordi juurde veel üks väikene kommentaar, et see on esimene ametlik maailmarekord, mida on Eesti NSV staadionitel läbi aegade püstitatud Heike Drexleri 7 meetrit 45 sentimeetrit. On muidugi maailmarekordid ületatud, aga need ei ole leidnud ametlikku kinnitust meie praeguse Kergejõustiku Föderatsiooni presiidiumi esimehe Bruno Jungi poolt, kui mees oli paarkümmend aastat tagasi tippvormis käimisdistantsidel, aga Juris Sedõh on praegu see mees, kellelt ootame jällegi suur tulemust ja miks ka mitte, võib-olla maailmarekordid. Mees oli ja on hea sportlikus vormis, selle näiteks tema võistlemine 2 nädalat tagasi Leningradis vendade Znamenskite mälestusvõistlusel, kus Sedõhi üks heide kandus 87 meetri juurde, paraku aga 3 meetrit sektorist välja. Nii et hea sportlik vorm on mehel juba mitu nädalat. Ja nüüd siis Juris Sedõh läheb ringi. Tiitleid on mehel palju, ka rekordiparandusi on palju. Staaži, kogemusi, kõiki on olemas ja miks siis mitte seda jällegi uueks suurtulemuseks sepistada. Ja vasar on õhus ja lendab jälle üle 85 meetri ja üle 86 meetri julgen väita. Pea samasse kohta, kus oli avakatse. Aplaus on Kadrioru staadionil tugev ja nüüd jälle on kohtunikel tegemist palju, sest kui ja neid mehi, kes mõistavad kohut vasaraite võistluse juures, on 14 inimest. Lugesime üle, kui kohtunike rivi marssis võistluspaigale ja nüüd ootame, millised on numbrid tulemas tabloole. Hetkel maailmarekord 86,34. Nõtke sammuga jookseb praegu vasara maandumiskoha juurde ka võistluste peakohtunik Raivo Kornet.
jälgib, et kõik oleks määruste pärane, et see tõenäoline maailmarekord siiski kinnitamisele läheb. Ja praegu siis ja aplaus tuleb juba finišisektorist 86-66. Teine maailmarekord kaunistamas siis Nõukogude Liit Saksa Demokraatliku Vabariigi maavõistlust. Maailmarekordi püstitaja Jüri Sedõh. Ja selline maailmarekord on ületatud 22 сантиметриga. Итак, второй мировой рекорд на этих соревнованиях установил Юрий Седых. Его первая попытка 86 метров ровно и вторая 86-66. Вот такие интересные соревнования проходят на стадионе «Динамо» в Кадриорге. Сейчас еще предстоит церемония официальная. Ставят молот на весы. Проверят, все ли по законам. Но факт то, что сегодня действительно очень сильная компания собралась на этих соревнованиях. No ilmselt vasarad kaalutakse, et akti vormistada, et kõik oleks tipp-top korras. Aga kas sellega on tänane võistlus lõppenud? On raske öelda veel. Kindlasti tunneb Jüri Sedõhi tänasest saavutusest head meelt ka tema abikaasa Moskva olümpiameet ja 100 meetri jooksus Ludmilla Kondratjeva. Sedõh ausalt öeldes 2 maailmarekordit ühel võistlusel Kadrioru staadionil teeb natukene sõnatuks, aga pikk ülekanne on veel ees ja sõnatuks me jääda ei tohi, sest kõike võib veel täna juhtuda, samal ajal kui Jüri Tamm on ringis. Jüri Tamme tahe käis praegu oskustest üle, Tamm tahab ennast väga heast küljest näidata, vasar lendab, Tamme kohta vähe, 55-60 meetrit ja mees tuleb nördinult ringist ära. Tema kolmas katse ebaõnnestus, kirjas on tal 80-20 ja 77-86. Vasarette võistlus aga jätkub. Kergelt tõmbab taevas pilve. Me loodame, et vihma sadama ei hakka, sest vihm rikuks palju ära, aga praegu on ilm natukene ehk kehvem kui eile, veidikene jahedam ja tuulisem, nii et kui näiteks kolmikhüppevõistlusel praegu eelseisval kolmikhüppevõistlusel maailmarekord püstitatakse, on küllalt kahtlane, kas see kinnitamiseks läheb, sest tuul on tugev. Aga kõik võib veel muutuda. Kolmikhüppevõistluseni on algust vasara lendu, aga tuul segab suhteliselt vähem. Ralf Haber oma kolmandat katset sooritamas. Ralf Haber on 24-aastane. Eelmisel aastal sai ta 78-68 parima tulemuse. Sel aastal aga on isikliku rekordit parandanud 78-98. Ja 79 meetrit on täis üle selle. Ei ole välistatud, et Ralf Haber selle katsega püstitas isikliku rekordi, aga asi läheb mõõtmiseks. Selleks, et vasareite tulemust korralikult mõõta, tuleb välja viia pikk lint. Sellega lähevad mitu kohtunikud, see tuleb sirgeks panna, nii et kogu tseremoonia on küllalt aegavõttev asi, aga lõpuks siiski tulemused selguvad. И напомню вам счет матча после первого дня. Среди мужчин лидирует сборная Советского Союза 68-49. И также женщины нашей сборной впереди 51-42. Это после 9 видов. У мужчин прошло 11 видов. 78. Ja sentimeetreid ma ei näe ka. 84, 78-84, nii et Ralf Haberil jäi 14 sentimeetrit isiklikust rekordist puudu, aga võistlus jätkub. Litvinov. Litvinov ringis 83-58, 83-52. Võib öelda, et vasar on siis kahel katsel maandunud praktiliselt ühte auku. Aga Sedõhini on Litvinovil täna veel palju meetreid heita. Ja lihtne ettekujutus vasaraitest on kas või selle võrra, et kui jälgida meie vabariigi paremaid
vasarheitjad, kui Tiit Ränni saavutab 74-meetrise tulemuse, siis öeldakse, et väga hea tulemus. Aga need mehed siin viskavad oma 10 meetrit rohkem, nii et ja Litvinovi vasar läheb hästi ilusti ja näete 85 meetri joonele, nii et ka see mees on suurepärases vormis. Ja kas jätkub meestel vormi augustikuuni, mil toimuvad Euroopa meistrivõistlused? Igal juhul 84,5 meetrit oli see heide kindlasti, võib-olla isegi rohkem, igal juhul tänane parim ja ka hooaja parim. –85 meetrit ja 20 sentimeetrit on Sergei Litvinovi isiklik rekord. Enne tänast siis kõigi aegade edetabel nägi välja selline, see Tõh 86.34, Litvinov 85.20 ja Tamm 84.40. –84.36. 84-36, takov resultat Sergei Litvinova. Kui eile siin staadionil peeti maailma kõigi aegade kõrgetaselisem võistlus kuulitõukes, kõigi aegade kõige kõrge tasemega võistlus naiste kaugushüppes, kui arvestada 3 paremat tulemust, siis ei ole sugugi mitte välistatud, et tänane vasarheite võistlus on ka kõigi aegade kõige kõrgema tasemega, maailmarekord on juba püstitatud, Litvinov võib oma tulemusele veelgi juurde lisada. Isiklikust rekordist jääb mehel praegu puudu vähem kui meeter, aga minek on tal hea. Günter Rodehau ringis 75.88, teisel katsel tuleb kanda talle aktiiva poolele, seda muidugi ei ole palju Rodehau kohta, aga nüüd lendab vasar parema kaarega, aga mitte eriti palju rohkem. Mees ei ole oma tulemusega rahul, päris selge. Kusagil 75,5 või 76 meetrit, aga kahtlemata NSV Liidu sportlastega konkureerimisest ei tule Saksa Demokraatliku Vabariigi vasarheitjatel midagi välja. Ei ole kohal nende üks paremaid mehi Mooder, nii et Rodehau on rekordimees ja palju rahul siin Mooderil möödunud aastal oli parim tulemus. 80-68. Kui nüüd päris täpne olla. 80 meetrit 68 Mooderil ja 75-88. Täpselt sama tulemus, mis eelmisel katsel. Ja vasaramehed täpsusheitjad. Aga nüüd läheb siis ringi uuesti Juris ja Tõh ja päris huvitav on, kuidas siis mees suudab pärast maailma rekordit sooritada oma järgmist katset. Psühholoogiliselt võib tal olukord praegu päris keeruline olla. Maailmarekord on püstitatud, kõik on nagu tehtud, võit peaks nagu käes olema. Kas on vabanemine koormast, pingest või üritab ta praegu rohkemat? No see Tõh on tuntud terasnärvidega võistleja. Me näeme tema pikast keskendumisest, et mees oskab seda tööd, ta teab täpselt, mida ta tahab, on suurte kogemustega. Lisaks füüsilised eeldused, treening ja nii me näemegi ringi minemas maailma kõigi aegade parimat vasarheitjat. Itak, Juris ja Tõh перед вами. No Erik Lillo tegi juba kiire arvestuse ära, et NSV Liidu meeskond läheb juhtima 74-52 pärast vasarheidet, seepärast ega siin punktide muutust ei tule. Ja võimsalt läheb, aga vähemaks jääb üle 80 meetri. See Tõh astub ringist välja, napilt üle 80, jah, see pole tema jaoks täna tulemus, kus 86-60 on kirjas. Igale teisele mehele 80 meetrit oleks hiilge tulemus, see Tõhile mitte. Ega täna palju katseid ebaõnnestunud ei ole. Kõik lähevad peaaegu mõõtmisele ja vasarheiter võistlus läheb praegu oma aeglast tempot pidi, kui Jüri Tamm läheb oma 4. katsele. Jüri Tamm on öelnud, et kui ma kuskil suurtel võistlusel käin, olen ma üks kogukamaid mehi üldse seal. Tammel pikkust 1,93 m ja kaalu tublisti üle 120 kilogrammi. Vasarameestest pea alati kogukaim, no kuulis ja kettas on suuremaid mehi olemas. Nõukogude Liidus jah, nii paremiku hulgas on ainult üks mees üle 2 meetri mees olnud nii vasarheitjate hulgas, aga seegi mees on juba lõpetanud tegevspordi, seal on Maljukov, moskvalane 2.02 ja Jüri Tamm.
paljude meie noorte kergejõustiklaste eeskuju läheb ringi. Mullu siis 84-40, milline annab Jüri Tammele kõigi aegade edetabelis 3. koha ja mäletame, et eelmine hooaeg oli tema päralt nii Euroopa karikavõit kui ka maailma karikavõit Austraalias Canberras ja nüüd siis Jüri Tamme 4. vasarakaar üle 79 meetri, mitte aga 80 meetrit ja avaheide on siis Tammel endiselt pikim, kui järgmisena tuleb ringi Ralf Haaber. Eile oli siis põnev võistluspäev, täna tõotab tulla hästi huvitav võistluspäev ja esimene maailmarekord tänasel võistluspäeval on juba püstitatud, suurtulemusi tuleb küllaga, aga teeme siiski veel kord tagasivaate eelkõige neile, kes ei jälginud meie ülekandeid ja võib-olla ei ole kõikide tulemustega, millised eile siin püstitati, kursis. Ütleme võidu tulemused naiste aladel eile 100 meetrit Silke Klaadis, maavõistluse rekord 11,08. 400 meetrit Olga Vladõkina 49,76, teine Petra Müller 49,85. 1500 meetrit Haike Ööme 4.02,90, Svetlana Kitova 4.03,77. Ja Jüri Tamme tulemus 78,86, see oli siis 4. heitevooru esimene tulemus. 25 minutit kulus siis poole võistluse läbiviimiseks ja kui vasaraheide lõpeb meil 10 minutit enne kella 5, pakume vaatajatele 10-minutilise läbilõike avavõistluspäevast. Nüüd on aga ringis siis Ralf Haaber ja ütleme veel eilse võistluspäeva tulemusi. Svetlana Kuskova 5000 meetrit, esimest korda matšil kavas olnud ala 15.02,12 ja kaksikvõit Olga Bondarenkolt 15.06,18. 4 kord 100 meetri jooksud näitasid, et Kadrioru staadioni rada on kiire mitte ainult lõpusirgel, vaid kogu ringi ulatuses. Barbašina, Azarašvilis, Ljusar, Zolotarjova. Selline oli nelik eile ja aeg 42,70. 100 meetri tõkkejooks Kornelia Oškenat 12,57, Natalja Grigorjeva 12,68. Kaugushüppe maailmarekord 7,45, Heike Drexler, Nõukogude Liidu rekord Kalina Tšistjakova 7,34. Ja ütleme veel, kaugushüppe tulemused Jelena Belevskaja, igati määruste pärastes tingimustes nagu 2 esimestki tulemust, 7,16, Helga Ratke 4. koht 7,07 oli siiski lubatust tugevama tagant tuuleb. Kuulitõuge, maailmarekordi omanik Natalja Lissovskaja 21,70, kaksikvõit Natalja Ahrimenkolt 21,38, Ines Müller 21,34. Kettaheide Diana Sakse 72,12, Elina Zvereva 68,54, Nõukogude Liidu rekordiomanik Kalina Jermakova-Savinkova 68,32, eks-maailmarekordiomanik Irina Mežinski 67,70. Meeste alad, aga enne Sergei Litvinovi järjekordne arvult 4. heide. Te nägite ekraanil ka Sergei Litvinovi seeriat 83,58, 83,52, 84,36. 4. katse, mis võib kergesti lisa tuua, 4 välkkiiret pööret ja 83,5, ligi 84 meetri piirimaile. Sergei Litvinov teeb täpset tööd. Nõukogude Liidu vasaraite tase on erakordselt tugev, maailma parim vasaraite tase, siin muidugi midagi rääkida ei ole. Ja kui võtta eelmise aasta edetabel lahti, siis näeme, et 50. tulemus Nõukogude Liidu edetabelis on 72 meetrit ja 54 sentimeetrit. Ainuüksi see 72,54 on selline tulemus, mis enamike maailma riikide rekorditabelites seisaks esimesel kohal. Ja siin siis Litvinovi 4. heite kordus ja ilus seeria on Litvinovil juba täna näidatud ja võistlus vasaraheite sektoris jätkub, kui Gunter Rodenhau valmistumas oma 4. katseks ja teeme veel kord tagasivaate eilsele päevale. Meeste alad 100 meetrit, Nõukogude Liidu värske rekordiomanik Viktor Brõzgin 10,11, Stefan Brinkmann 10,14. 400 meetrit, Mattias Sersing 45,55, 3 sajandikku nõrgem aeg Aleksander Kuročkinil.
1500 meetrit, rohkem taktikajooks, 3.41,18 Nõukogude Liidu rekordi omanikul Igor Lotarevil ja Hauke Hüülbrükel 31.40. 5000 meetrit, 13.53,88 Mihhail Dasko ja kaksikvõit Nõukogude Liidule Vitali Tišenkolt 13.55,08. 4x100 meetrit, see aeg jäi eile mõnevõrra teiste suurtulemuste varju, 38,36 sekundit, Jevgeni Jušmanov, Muravjov, Brõskin ehk Nõukogude Liidu koosseis ja Saksa Demokraatlikul Vabariigil 39,12 ja nüüd siis oli heiteringis Gunter Rodenhau, kirjas on tal praegu 75,88 ja seegi katse umbes samasse kanti. Täpselt tööd teeb Litvinov, viimane katse 83,32, Rodehau tulemust mõõdetakse nüüd ja järgmisena läheb siis Juri Sedõh. Juri Sedõh, te olete kindlasti korduvalt tähele pannud, et heidab vasarat 3 pöördega. Litvinov 4-ga. Tundub, et 4 pöörde heide peaks olema nagu tuleviku heide, aga kui Sedõhi käest küsiti, et millal te lähete üle 4 pöörde peale, vastas Sedõh, et kui 3-st väheks jääb. Aga siiamaani nagu näha, väheks sellest pole jäänud ja 3 pöördega saab maailmarekordit suurepäraselt teha. No siin on asi eelkõige ikkagi selles, kui suur on jalanumber. Ega ringi suuremaks ikka ei tehta ja pöörded lähevad ikka ringi tagaservast ettepoole ja Litvinovil kasvu vähem, jalanumber vähem, mahub nagu ringi ära, see Tõhil, aga siiski lisaks sellele, et juba mees on harjunud aastaid niimoodi heitma 4 pöördega, ta ei mahu nagu ringi ka ära. Ja nüüd siis Juri Sedõh. Kaua on 2 Jürid koos harjutanud ja eelkõige Jüri Tamme edu on tema treeneri ja mõlema treeneri Bondartšuki teene, aga suur eeskuju oma treeningrühmast võtta Sedõhi näol on olnud ka suure kvaliteedi üks peapõhjusi ja kõikide vasareitajate eeskujul on siis õige pea minemas ringi. Sel ajal, kui Juri Sedõh valmistub ka midagi rõõmustavat staadioni pealtvaatajatel, nimelt on ilmunud suurele tabloole GDR Rodehau 76,36 suur tabloo on tööle hakanud. Eile näitas ta ainult kellaaega ja pealtvaatajatele on see kindlasti meeldiv üllatus, seepärast et staadioni informatsioon oli eile küll siin veidikene puudulik, eelkõige jooksuaegade kättesaamisega oli raskusi. Nii et organisaatoritel täna õnnestub äkki see asi veidikene paremini kui Sedõh, kelle eelmine katse siis pärast maailmarekordi järgne katse ebaõnnestus ja pöörded lähevad hästi kiiresti mehel jälle. Aga vasar läheb kui sellise tehnikaga juba lisatakse 85, kus heite lõpp jäi praktiliselt nagu tõmbamata, siis võib öelda, et see 86 meetrit 66 sentimeetrit ei tohiks olla Sedõhile lähematel võistlustel mitte laeks. Jah, nagu mööda minnes lendas vasar praegu 84 meetri peale, nii et Jüri Tamme sõnad, kes ütles, et meie maailmarekordi ületamiseks on vaja ideaalseid tingimusi. Täna tahaks nagu nendes natukene kahelda, sest ideaalsed tingimused vast praegu isegi ei ole, head igal juhul. No mida öeldi eilse võistluspäeva kohta ajakirjanike hulgas? Mõlema delegatsiooni poolt ja mõlemalt poolt meeldiva üllatusena öeldi suuri komplimente Tallinna kergejõustiku publiku kohta. Kes ees, see teenis suure aplausi, kes näitas suur tulemus, sai veelgi parema aplausi, hea suurvõistluse õhkkond, eile oli ka parajalt soodne tuul, hea temperatuur, hea konkurents ja täna on peaaegu need kõik tingimused siin olemas, kui algamas vasaraheite eel viimane heitevoor ja seda alustab siis individuaalvõistleja Jüri Tamm, aga et lõpetada ülevaate eelmisest võistluspäevast, eilsest võistluspäevast, ütleme ära veel 5-6 ala tulemused. 110 meetri tõkkejooks, Holger Pooland, isiklik rekord, matširekord 13,40 sekundit, Aleksander Markin, Nõukogude Liidu rekordi omanik 400 sekundit nõrgema ajaga teine. 3000 meetrit takistusjooks, aga nüüd siis Jüri Tamm ringis.
ei ole tehniliselt Liiga praegu kõrgele. mehe heited kõige paremad. Liiga kõrgele tõmbab. 77 meetri kanti. Selline vorm oli mehel ka umbes paar nädalat tagasi, kus üks katse tõesti ainult kandus üle 80 meetrised ametskite võistlustel ja paraku see on selle vormi kordus. Praegune võistluse käik on seda näidanud. Ja veel kord siis eilsest võistluspäevast Nikolai Matjušenko võiduaeg 3000 meetri takistuse jooksus 8.26.28, rekordimees Ivan Konovalov aga suples veeaugus ja jäi 3. kohale. Nõukogude Liidu rekordid kordas aga Robert M. Jan 8.38 kaugushüppes ja Marko Delonge, Saksa Demokraatliku Vabariigi noor kaugushüppaja, oli 7.93-ga teine. Teivashüppe jäi eile teiste alade varju ja põhjus on väga lihtne, väga vähe sooritati katseid, millest ületati ette seatud latt 5 meetri 60 sentimeetriga, kuulus kaksikvõit Nõukogude Liidu esindajatele Radion Kataulin ja Aleksander Krupski, Kristof Piits Saksa Demokraatlikust Vabariigist 3. 5.20-ga. Kuulitõuge vast läbi aegade esinduslikum ala sellel tugevate meeste konkurentsis 22.60 Ulf Timmermann, 22.24 Sergei Smirnov ja Nõukogude Liidu rekord ning teine koht, eks-maailmarekordimees Udo Paier 22.05 ja 3. ja 20 meetrit 98 sentimeetrit Jaanis Pojartsilt andis vaid 4. koha. Ketta heide, kaksikvõit läks Nõukogude Liidu koondislastele Leedu NSV-s Romantas Ubartas 67.88, Václav Kirikas 67 ja 3. maailmarekordimees Jürgen Schult 65.46, kui vasaraites Gunter Rodehau eelviimane katse napilt läks siiski veel sektorisse ja umbes sama kaugele kui siiski see ei olnud mitte Ralf Haber oli praegu ringis ja samasse kanti, kus Jüri Tamme eelmine katse. Ralf Haber on 78.84, saavutas ta 3. katsel kõige pikema heite. Итак, в метании молота по-прежнему впереди Юрий Седых с мировым рекордом 86.66. У Сергея Литвинова 84.36. У Юрия Тамма, который выступает вне конкуренции, 80-20. У Ральфа Хабера 78-84. И этот бросок 76-68. И Гюнтер Родехау, рекордсмен Германской Демократической Республики, его результат 82-64, сегодня добился результата лишь 76-36. Sergei Litvinov on aastate jooksul juurde õppinud ühe hea omaduse. See on stabiilsuse. Kui 1980. aasta Moskva olümpiamängudel Sergei Litvinov sooritas 6 katset, siis neist õnnestus tal 1. Vasar lendas siia-sinna, lendas võrku, lendas sektorist välja, oli juba mõnikord isegi pealtvaatajatele ohtlik. Aga nüüd mees teeb täpset tööd, nagu vist ka praegu mitte. Kaldus ära, vasar lendab 77 meetri peale ja Sergei Litvinov astub ringist välja. Me teame, et hiljuti tehti muudatus odaviskes. Odas toodi raskuskese ettepoole, oda kukub nüüd kiiremini alla ja kukub väga palju varem alla. Kukub 80 meetri peale, siis on see hea tulemus, kui enne oli 90-95 meetrit, väga hea tulemus, nüüd 80. Ja põhjendati seda sellega, et odav ise muutub pealtvaatajatele ohtlikuks. Kui näiteks Uwe Hoon viskas 104 meetrit ja 80 sentimeetrit, et see võib tabada siis kas teisi võistlejaid või kohtunikke või nii edasi. Aga tegelikult kergejõustikus pealtvaatajatele tõenäoliselt kõige ohtlikum ala on siiski just vasareide, aga siin muudatusi pole praegu ette näha, vähemalt ametlikult midagi räägitud ei ole, on küll asja arutatud. Vasareide peetakse tavaliselt enne võistluste algust, enne programmi algust ja siis valvatakse hoolikalt, et see 7-kilogrammine raudmuna ei lendaks kuskile paremale ja vasakule, kus ta võib ohtlikuks muutuda. Praegu aga tegi oma 5. katse Günther Rodehau ja tegi seda täiesti ebaõnnestunult, mees astub ringist välja. Aga võib-olla vasareide on just selline ala, milles muudatusi oleks vaja, seepärast et väga harva on neid juhtumid, kus vasareitjad saavad täis tribüünide ees võistelda. Tihtipeale suunatakse nad kuskile harjutusväljakule
ja meestel ei ole siis ka erilist tuju oma võimeid näidata, kui nad peavad vähese pealtvaatajate arvu juures oma tõepoolest suuri oskusi näitama. Aga täna siin kõik tingimused on olemas. Staadion on rahvast täis, rahvas elab hoogsalt kaasa ja tõenäoliselt see ka Jurisi Tõhhi innustas, kes praegu läheb sooritama oma 5. katset. No ma arvan, et see tänane ülekanne on eelkõige niisugune näitlik õppetund ka meie vabariigi vasaraheitjatele, sest saab hästi hoolikalt jälgida siin maailma paremate vasaraheitjate iga liigutust korduste näol. Ja tahaks loota, et ka meie vabariigi vasaraheite tulemused hakkavad nagu paremuse poole minema, sest Eesti rekord ootab uuendamist. Итак, Юрий Тых совершает пятые попытки. У него отличные результаты. Первая попытка 86 метров ровно. На второй попытке 66 сантиметров больше. И на 4-й попытке 84-14. Причем, заметьте, он делает при совершении метания лишь 3 поворота. Тем временем, как Литвинов, Юрий Тамм остальные 4. Te nägite pikka vasara valimise tseremooniat, ettevalmistust ja nüüd siis 5. katse. Ja mehel on särtsu sees ja jälle 86 meetri peale. Ja kusagil 85,5. Et niisugust võistlust küll vaevalt vasaraheite ajalugu tunneb, kus nii palju kõrgeid resultaate on saavutatud. No sellist seeriat, kui see Tõhhil täna muidugi annab korrata, selleks on võimeline see Tõhh ainult ise. No ja ütleks, et Litvinovi seeria on ka ikka fantastiliselt tasavägine. 83, päeva taustal lendab praegu see vasar siis ligi 86 meetrit. Ja vasara lend on siin hästi jälgitav just telepildis. See staadion on ju väga mugav. Just selle tõttu, et puud on ümberringi 85-82. Miks siis sportlased kiidavad seda Kadrioru staadioni, ütlevad, et see ei pane jalgu valutama. Et kui oled tohutu suures staadioni ovaalis, kus tribüünidele mahub 100 000 inimest, aga sellest 100 000 kohast on täidetud võib-olla paar 300 või paar 1000, siis ei ole tuju, ei ole muljet, ei ole tahet kõieti võistelda. Aga siin mugav, kodune, miljöö, roheluse sees on kogu see võistlusväljak ja see loob sellise meeldiv enestunde. Muide, lisaks veel üks asi. Teivas ja kõrgushüppes tundub sellisel taustal latt madalav olevat. No sellest, et otsene kontakt on publikuga. Nii lähedal ei ole ju kuski ühelgi staadionil pealtvaatajaid kui siin Jüri Tamm, Kadriorus. Pärnust võrsunud vasaramees ja Kiievis õpinguid jätkanud, seal hoolikalt treeninud ja maailma tippu tõusnud mees. Täna Jüri Tammel see asi küll eriti hästi ei klapi. Ei ole mehel eelmise aasta minekut, aga ka Jüri Tamm on väga tark sportlane, ta oskab oma vormi planeerida ja jääb üle ainult loota seda, et Jüri Tamme tippvorm on sel aastal planeeritud hilisemaks ajaks, sest sportlase vorm on üldse selline asi, et praegusel ajal täpsete meditsiiniliste uuringute ajal mõningad sportlased planeerivad oma vormi mitte nädalatega, vaid päevadega ja täpseks päevaks. Ja see on võimalik mitte ainult heitealadel, vaid ka jooksualadel ja seetõttu ongi nii palju suur tulemusi, niisuguseid fantastilisi maailmarekordite ületamisi ja nüüd tuleb aplaus. Rahvas elab soojalt kaasa. Jüri Tamm on näidanud, et tal on hea võistlejanärv. Pärast küllalt kahvatud seeriat, pärast sellist rasket võistlust, kus see Tõhh ja Litvinov on nii pikalt ette läinud, Tamm võttis ennast kokku pärast pikka keskendumist ja nägite, ta tuli korraks ringist välja, see on kõik määrustepärane ja saadab vasara 80 meetrit taha.
ligi 81 meetrit. Tal sel aastal parim tulemus 80-86 ja kuskile nii kaugele see vasar ka lendas 80-80. Aasta parimast tulemusest jääb puudu 8 sentimeetrit. 80-86 on tal tänavu oli parim. Итак, 80 метров, 80 сантиметров результат Юрия Тамма. И тем результатом он занимает 3-е место. No Jüri Tammel oli täna väga raske võistelda, sest juba esimesel katsel tema konkurendid lõid mehe kergelt rivist välja nii pikkade vasarakaartega, milleks Jüri Tamm antud momendil kahtlemata võimeline ei ole. Aga juba see viimane katse näitas tõesti, et mees katkestas hoovõttu ja ikkagi suutis näidata niisugust tulemust 81 meetrit. Ja ringis on nii, et mehel oleks võib-olla kõige pikem katse olnud, aga see ei lähe arvesse ja ta lõpetab võistluse tulemusega 78-84. Ja mida suudab viimasel katsel pakkuda Sergei Litvinov, eelmine katse tal ebaõnnestus. Aga vaatame, kas ta tahab veel ühe pika heite teha ja ilmselt ta seda üritab. Sest nii Litvinov kui ka Sedõh on ikka tõelised spordimehed, kes antud võistlusel üritavad välja panna oma maksimumi. Kuigi võib-olla hooaja kõige tähtsam võistlus on ees alles sügisel, Euroopa meistrivõistlused, aga mehed on praegu tõesti kõrgvormis. Sergei Litvinov, последняя попытка. Пока закончили соревнования Юрий Там, у него 80 метров 80 сантиметров, у Ральфа Хабера из ГДР 78-84. Сергей Литвинов перед вами, его лучший результат сегодня 84-36. И он находится на втором месте. Сможет ли он прибавить к этому результату, это мы скоро увидим. Hästi kiire oli viimane ja vasara kiirus kasvab just viimaste meetritega, no kusagil 83,5 jällegi. Nii et väga stabiilne seeria, vaid üks katse ebaõnnestus ja kõige nõrgem tulemus täna on tal 83-32. Nii et väärika võistluse esitas maailmameister täna siin Kadrioru staadionil. Очень ровно выступает Сергей Литвинов. 82-98. 82-98. И таким образом его лучший результат 84-36. 84-36. Sellise tulemusega saavutas Sergei Litvinov tänavasel võistlusel teise koha. Nüüd siis on jäänud veel heita Günther Rodehaul ja Jüri Sedõhil ning seejärel ehk õnnestub meil näidata teile kokkuvõtted eilsest võistluspäevast, kõige eredamaid hetki videopildis. Teie ees on aga naised kõrgushüppe võistlusest osa.